Be di hwn? Gigi! Faint ohonom fyddai'n gofyn i'n ffrindiau os ydyn nhw eisiau mynd bei beis, gwneud wynebau doniol, neu ddefnyddio llais llafarganu mewn sgwrs? Nana? Ti eisiau nana? Bow-wow! Bow-wow, na? Mae Mudiad Meithrin a'r Ganolfan Dysgu Gymraeg Genedlaethol wedi bod yn casglu enghreifftiau o'r geiriau arbennig mae oedolion yn eu defnyddio wrth siarad babi. Parentese yw'r enw ffurfiol ar y math yma o siarad, ac mae'n fethodoleg iaith sydd yn bodoli ac yn cael ei gydnabod ar draws y byd. Mae'r stumiau, y tempo a'r oslef llais arbennig yn helpu i gadw sylw'r plentyn bach yn y sgwrs. Mae'r eirfa bwrpasol, y newidiadau yn ein llais a'r stumiau wyneb gyda'i gilydd yn cyfrannu at ddatblygiad iaith ein plant. Mae'r prosiect yma, y gyntaf o'i fath yn y Gymraeg, wedi bod yn gyfle i ni gasglu ynghyd enghreifftiau o'r geiriau babi sydd yn cael eu defnyddio ar draws Cymru a thu hwnt. Mae'r eirfa yn syml iawn, Pethau hollol naturiol da ni'n eu defnyddio adre. Defnyddio stumiau wrth gyflwyno gair, defnyddio tôn llais gwahanol ag yn y blaen. Da ni'n edrych ymlaen at rannu'r eirfa arbennig hon gyda'i dysgwyr i ddefnyddio gyda'i plant. Bydd hefyd o fudd i weithwyr yn y sector addysg a gofal blynyddoedd cynnar. Gyda diolch mawr i deuluoedd Cymru, casglwyd dros 750 o eiriau ar ddechrau 2022. Ar ôl eu grwpio i themâu, bu rhaid mynd ati i benderfynu ar yr ugain gair sydd wedi eu cynnwys yn yr adnoddau. Detholiad o'r geiriau mwyaf cyffredin ac sydd yn rhan o fywyd bob dydd y plant lleiaf sydd wedi eu cynnwys. Mae'r iaith mae rhieni newydd yn siarad gyda babi yn aml yn seiliedig ar reddf neu'r hyn sy'n teimlo'n iawn. Mae'n bwysig felly rhoi hyder i rieni sydd eisiau siarad Cymraeg gyda'u babis ac sy'n gweld babi newydd yn y teulu fel cyfle i ddechrau neu ailgydio yn eu Cymraeg. Mae patrymau iaith yn y cartre yn cael eu gosod yn gynnar ym mywyd y plentyn, ac mae geiriau siarad babi Cymraeg yn rhan bwysig o hyn. Rhan o'r jigso iaith gynnar yw siarad babi. Mae'r sgwrsio cynnar hwn yn chwarae rhan bwysig yn natblygiad iaith y plentyn. Mae'r geiriau yn amrywio o ardal i ardal ac o deulu i deulu, ond wrth arafu'r tempo neu ddefnyddio goslef llais uwch, rŷn ni'n naturiol yn annog plentyn bach i gymryd rhan yn y sgwrs, hyd yn oed cyn iddyn nhw ddechrau siarad. Does na'm ffordd cywir i siarad efo babis gan fod clywed iaith o bob math yn bwysig i ddatblygiad iaith y plant. Wrth glywed y Gymraeg yn ifanc, mae'r plentyn yn dysgu am ddefnydd yr iaith, a rhaid cofio bod y ffordd da ni'n siarad ac yn defnyddio iaith efo plant yn wahanol iawn i sut da ni'n ei ddefnyddio gydag oedolion. Bydd Mudiad Meithrin a'r Ganolfan Dysgu Cymraeg yn rhannu'r eirfa gyda theuluoedd ar-lein ac mewn grwpiau Cymraeg i blant, cylchoedd Ti a Fi, a sesiynau Clwb Cwtsh. Bwriad adnoddau Siarad Babi yw helpu dysgwyr ac eraill na chafodd eu magu mewn cartrefi Cymraeg i fod yn hyderus i siarad babi yn Gymraeg gyda'u plant. Bydd yr adnoddau hefyd ar gael i'r cyhoedd drwy gwefan Mudiad Meithrin. Ta-ta a phob hwyl wrth siarad babi gydag aelodau ifancaf y teulu.